jalan-jalan bersama para besti nih depan. Udah deket nih. Kita lagi di Subang, Curug Cileat, menuju Curug Cileat. Semalam datang jam 12 malam lah. Trek itu jam berapa ya? Jam 9, jam 10-an. Sekitar 2 jam ngecamp di warung Abah Danu. Nyampe nih, sebentar lagi. Udah kelihatan tuh. Nih. Guys. Airnya lagi besar guys. Mantap. Ini belakang Curug Cileat guys. Ini curugnya nih di atas kita nih. Tuh, gede banget airnya. Mantap. Ini di belakang nih. Belakang curug. Mantap, mantap, mantap.
Nih kita di belakang curug. Ah. Cuman lewat doang basah guys. Gede banget curug nih. Ini ada dua nih. Ada pelangi.